My people, una good evening o. Na me, una country brother, Osaiti Peter Osarekwe. This evening, I don come out again now to let una know wetin dey happen for Benin, wetin I see yesterday or wetin I hear yesterday wey I no dey comfortable with. As I dey speak with una so, as I dey talk to una so, my people, I dey Benin now. Today na be 17th, 18th date of September 2020, wey be Friday. So tomorrow na be election, governor election. So as we dey see am, na only two party na be like say even dey Benin, APC and PDP. And as all of us know, our people, the way they take dey react, especially our pastors, to this election wey dey come so, na I say make I address my people. So yesterday, e first dey happen ever since o. I dey see when bishop, pastors, dem dey endorse. Some go endorse Ize-Iyamu, some go endorse Obaseki. So in all, yesterday come in again. Some pastor, they say in collaboration of pastors for Benin, now dem dey make, no, this one no be endorse again now. On their group, some pastors of Benin and some bishops from Benin, they come gather themselves say make dem vote for Pastor Ize-Iyamu. Say they don test am, they don trust am. My people, if we wan really ask question, where dem for go test am? Which trust dem trust am wey dem say make we come vote for Pastor Ize-Iyamu? And wetin dey pain me for inside now, wetin I wan really ask, na wetin Bible talk be that? Eh? So, my people, before I continue, I wan make I bring some Bible verse wey I fit take follow up. Make una take understand wetin I dey talk about. So my people, make una listen to this thing wey I wan do. I wan first go to Psalm. I wan start from Psalm 22, verse 28. Psalm 22 and verse 28. I wan read one place for Bible wey 27, 28, make una know wetin I dey try talk about. Verse 27, e say, "All the ends of the world shall remember and turn to the Lord." All the end of the world shall remember, meaning the world shall remember and turn to the Lord, and all families of nations shall worship before the Lord. That verse 27. Verse 28. "For the kingdom is the Lord, and he rules over all the nations." Now, so many of our pastors, they no wan make the kingdom, they no wan agree take kingdom na God get am again. Because especially our Nigeria pastors, our Benin pastors, they are too greedy. Benin pastor now dey address so. Now, dem dey endorse. Na so Bible really talk am. If person come say, "Okay, now, who endorse Obaseki?" If Ize-Iyamu come go in church now say, make he pray for am, say he wan do election, how he wan do am? Who endorse Ize-Iyamu? If Obaseki go in church now say, "Pray for am o, for the election," how he wan do am? You see, I say they don dey by themselves dey draw enmity, dey enter this Christian race by using their style to favour some people. My people, una dey see wetin dey happen for this Benin. I wan see another place for una for Bible. Make una know say I know wetin I want, make una take get wetin I dey try talk well. I wan read Timothy for una. First Timothy na I wan read so. Make una hear am. First Timothy 3:3, from verse 1. He say, "This is a faithful saying of a man desires the position of a bishop. He desired a good work. A bishop then must be blameless, the husband of one wife, temperate, sober minded, of good behavior, hospitable, able to teach, not given to too much wine, not violent, not greedy for money." You dey understand now? Not greedy for money. Because of money, so they don dey sell themselves. not greedy for money, not quarrelsome, not covetous. That quarrelsome, so we understand say as dem don dey endorse now, who dem no endorse, who dem no endorse come win. I think understand say quarrel don come out for there. So verse 4, one who rules his own house well, having his children in submission with all reverence. Verse 5, for if a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the house of God or the church of God? Verse 6, not a novice, no be novice, lest being puffed with pride, he fall into the same condemnation of the devil. Moreover, he must have a good testimony. Verse 7, moreover, he must have a good testimony among those who are outside, lest he fall to the reproach and the snare of the devil. Verse 8, when I see now, say, likewise, a deacon. Na only one wey I wan get be that one. All those deacons know say they are not exempted. So all of una wey dey want dey come dey show say una church members and una wan tell them una wan who they wan vote for. Na there because of our come out this evening, my people. Tomorrow na election. Their duty is supposed to be praying for election, make violence no dey. For them to dey pray, dem dey endorse. Dem dey endorse. If at all say dem dey, now una wan tell me who I wan vote for? I know who I wan vote for. Make no be like say person come dey react. Who wan campaign, you go go campaign ground. No be say you go pack pastors, innocent pastors, because say dem don turn una to be their father in the Lord. Una come dey spoil Christianity. Una no see, una see wetin federal government dey carry Christianity dey face today. Nobody wan pray again. Make God govern the nation. Make God rule the nation. Una dey una own now. Na for as una wan take get money for una pocket. See wetin dey happen for churches for Benin now. Person go enter inside church, dem go thief for inside church, dem thief God instrument. But because una don personalize church to una property, dem go fit steal instrument, nothing go happen. Dem don get problem, dem no dey fear at all say anything go happen. My pastors, my bishop, my reverend, most of una wey call una sef, some of una wey God call, wey later later una come see am say God call no be una calling, no be call una calling again, una come dey call una sef. Make una use wisdom. Una dey look Suleiman. All my life I will ever respect Suleiman. Even if I no wan respect am for anything, make una check all Suleiman pastor. Una go dey give una pastors target for Benin. Every month, every Sunday, this money must enter church headquarter account. Una dey see Suleiman. Una dey see Pastor Azeme Azena. Una dey see am for this Benin. If una go, una see Pastor Azeme Azena church with headquarter for Auchi, una see difference for inside. They no be the same. Una own now, una to dey collect money, una go dey collect money for politicians, dey lie lie, dey deceive the master's house with deceit. According to Zephaniah, none of una go fit read Zephaniah from January to December. Una dey fear because everything una dey do, all una evil mind there, all those una nonsense una dey do, e dey there. E dey vex me for me to be, I fit tell you say I be Christian. I wonder how a Christian, una, okay, now Pastor Osagie Ezeyamu, for instance, let's call a spade a spade. Na pastor, e go meet Muslim, make dem dey carry, dem dey cover am with their Muslim shirt. How many Muslim you see for this life say dey find position? You go comot for your own mosque, go come meet one pastor say, "Make una wear me, give me Bible, make una give me suit," because dem dey find position. Now dem go make a man of God a chieftaincy title because he wan be governor. Dem go make am a Muslim leader or imam because he wan be governor. What are we talking? What are we saying? Then una wey be bishop, una still come out, una still dey say that kind person, una endorse am. I dey shame for all of una. Make una go see wetin Suleiman do last year. When I reach airport, I dey airport last year, I go carry person for airport last year. When I see Suleiman, the way take carry motor, take pack members, dey go Lagos for crusade. That big luxurious bus, e full. E pay for flight wey over 60 people wan enter go Lagos for crusade. Una don kill Christianity. Una don dey use una dey kill am dey go. Because our God is a merciful God. The Lord will not do good, he will not do evil, according to Zephaniah. Na una thinking be that. Wey una don forget, una dey forget the punishment wey dey ahead of una. My people, or my pastors, the one wey dey deceive our church members. I dey look una. Na so una go dey make noise for church. I dey look una. This is 2020. If you want God to bless you this year, you come and sow 2020, this 220,000. Small time you say na 20,020 naira. Small time you say 2,020 naira. Small time I say, okay, 220 naira. Na there, I will stop there. The Lord say I should stop there. Oh, which Lord tell me you stop for there? Now come out, come dey deceive people for church. I wan tell una, I dey vex all of una because they say the voice of the man of we is the voice of God. Make una take am easy. Make una take am easy o. Christianity, eh? Make una use wisdom. See, Suleman dey pay for flight for people dey go to go for evangelism for Lagos, for crusade for Lagos. Dem dey fight pastors for Nigeria here. Una go dey criticize the pastors. So like these Benin pastors, una no get testimony for una church. Una own na to carry microphone on Sunday. When I was traveling to abroad, inside flight, I met so and so person. I met this one, this one, this one inside flight. And una members wey dey use their money dey enter flight, una dey deceive them. When I go see Suleman, all his pastors, you give them free hand. Una gather pastors, una dey punish them. Una dey force them to come dey tell them say make, come dey talk say make dem come dey do wetin no correct. God dey look una. God dey look una. I no be Omega Fire pastor member o, but if you see wetin good you like, you talk am. If you see wetin good, you talk am. How many of una don ever talk say, ah, this Nigeria, the way Nigeria dey go now, e no good. Let's go and pray. This one na Ring Road. They say a woman once said, according to Apostle Suleman, say, where are the Christians in the time of Archbishop Idahosa? Where una really dey? Where the Christians now? Where the Christians at the time of the Archbishop Idahosa? Una wanna see, una dey praise am of a blessed memory. Azi ri ajo we no ra gbon tia no tia no re mi. Odole gbe yi. Even ma tia Idahosa na wa dole gbu wa yi. Wa we o wi no nu wa. Wa ni ya endorse collaboration we na vote ni ze ya mu. Wa ta wa ka ta ma na vote na. Wa ni ma sa lo bua. Iwa wa gu wa wa e. Igu wa gun le na. I don talk to all of una this evening. This Benin, na all of us na go repair this Nigeria, and I go repair this Benin with our prayers. No be all this one una dey talk so. Na we no fit fast for even 6 hours. Na come television, come radio, come dey make noise. May God have mercy on all of una. So my people, na wetin I wan you talk, na you tell una so. Edo we amanate no ra kan. Efo. So mi ni ata itene. So wala o. Wagi ma ya kwe kwe kugbe. Ogun na te we. Wagi ma ma kugbe ne mi ya ga kia. Akugbo eti wan ni gbo uje me. Wagi ama kugbe. Wagi ama kugbe ne mi ya ma ni ma ya fefe. Eni Jesu ni ma tuche to ma ni ma ya. Wa ni ma Osalobua, wa ni pastor ni ma Osalobua, wa kiri mi dan. Wa ya gwa lo Osalobua mi. By force, wa na kwi church, wa na gbe ya swear from scratch. Osalobua yo ko wa ya bu wa. So re tase. So my people, I thank all of una. All of una wey dey watch my video so far. Both the one wey dey do for street, una take dey watch how Benin be like o. So far so good. I thank all of una. Tomorrow na election. This night, God go still pray. God go still hear our prayer. Make we go pray. May God let tomorrow election dey successful. Anything wey wan make dem postpone election, make e go far. Anything wey wan make dem fight for election tomorrow, make e go far from us. Make we pray for peaceful Edo State and peaceful Nigeria. So peace be unto Nigeria. In the north, peace. In the east, peace. In the west, peace. And in the south, peace. As long as Jesus Christ remain the Prince of Peace, and as far as I'm alive, with the God of our great leaders and our father, Archbishop Idahosa, peace will reign in Edo State. Peace will reign in Edo State. In Jesus' name. They that say they don't want to see us living in peace, they will remain in pieces. From our local government, all local government, 18 local government in Edo State. I pray for all of una. Peace will reign tomorrow. Nobody will die. There shall be no bloodshed, and peace will reign. And we will have a peaceful election in Jesus' name. Amen.